Dr. Manik Saha direct bini buku bai sai tong bo tipra sarok no just pano norok andolan khai tong di norok just pan thilai tong di just pan road ka solai tong ji nong no sung roman script rimaya ani sai tong bo do BJP ni wansa minister se roman script riya ni sai tong heda gangke BJP o sini tipra sa minister tonggo BJP o sini Reboti Tripura tongo BJP sini zomatia tam sengmo rampodo zomatia sengrok gete masa khorsa yang tamdan tagarjola ni bipindahan eborok tongo angno gobong ni Facebook rogo post khaijak tabo a bipindahan sisa bangla bai mang siu je BJP tongna ke haike sike tabuk nin Reboti tabuk nin Bikas nor bong ni Facebook page nor jak haine di boro WhatsApp ni इंराजी ba sin kok boro word basic lak bisram gonjo jaga sek jagi tong mane aro bo BJP ni khoroksa neta pan thango hne khnayaku tam boro ke na sigi mune simda tong na boro bota khanangi tong na sido ang wanso ko boro khanangi le tong na o just boro BJP tong la han bagai mana ayango bong na high level ni boro bai जों जदि आरो थाङैनाय सिनति प्रासारंनो किसा गाहाम खायनानि चेष्टा खायगोनके जों सिनि चेयार मिनिस्टारक नरि देरजागनो सकगै देरजागनो हेरक गिरिजाग नाता बरक हानजिबा गै बरक आम हेरकौ खरां दिसाया ना नैमा हनो आं BJP नो जे सापर्ट खायनाय जे BJP नि सापर्टारक बरक गंके तांगै खरां दिसाया आमन आं कासा वानावता Roman script by Jodin Manli and Ganke, Sinako broke language, could he signal Nina once a day. Hanya Lam so one is an alone or not. Denison Salina, Sini, Tripra Hastewa, Jetabo, BJP Tongnerok. Just BJP Tongneron Kokshim Sanayang, not the Pramata. BJP Tongnai. Sini tiprasani minister tongo hanchigun mi kon neta peta tongo e borni kokronan tei salane ta ngake main issue ngake sinni tiprasani tabo roman script Tripurani chief minister Manik Saha direct sai tong bobin buku bai aro meeting khai ngake tiprasa bari phanungthang wansa bari phanungthang meeting khai ke bo direct sai jong a tiprasar ni baskango direct sawan normal sung roman script jasaka pan resriya jaspan nor andolan khai jong di nor jaspan sanai jong di road block khai jong di hapan normal sung roman script rimeya nei bo bini buku bai direct sai jong gangke tabuk sini jara BJP tongnai sin bukung pararok je BJP o budana nei tongnai rok borok gangke bini bongni besarok gangke ki poriya ta tonghana borni besarok gangke ki kok borok subject no roman script bai senyam musunya ta tonghana Dr. Manik Saha direct bini buku bai sai tong bo tipra sarok no just pano norok andolan khai tong di norok Jaspan thilai tong di jaspan road ka solai tong ji nong no sung roman script rimaya hani sai tong bo gangke sini asa kwbangma tibrasa porinai student tongo borni school o kokborok subject tongo a kokborok subject no jasbano exam rok phanung gangke tabok rom di nini class 10 ni board exam class 12 ni board exam a jaga o bor question paper snamnai nini bengali script bai gangke baksa school o tongo borni school o mane english bai no bongni gor boy rok sapuk jakta ge borok english basimi kokborok subject no suyo gangke jefru a exam choliwo ni bongni afru gangke nini exam paper o question paper o ngo sengnai mane bengali script bai gangke afro ja student bo pulen simse english bai fok borok no pori thango jefru a exam bini choliwo afro bo
bini question paper bengali script bai se manai nai hingkha bini bokhorok afur tamnai bo English bai ai Bangla bai kumhan se maya ko borok sat ngona reading rok hingkha bahike abo possible nai yamono natui no sin borok Roman script bai question paper rok snam di hinai andolon khaileo hingkha baksa saimia tongo sia dahnai na buka dahnai a tabu BJP ni ngorong ta BJP no je support khainai je BJP ni supporter rok borok hingkha tangai khorang tise amon ang kaisa wanau ta sung tangai Roman script ma sanba abo just ko sung haino exam mo seinani mane seitago nei seinani a bagai simia sung sini Roman script mane kokborok Roman script sini kokborok ni kuno ngo krei mane tabu English ni ke ABCD tongo kokborok ni hingkha Bangla ni hingkha ko tongo nge sini hingkha sin kokborok ni kuno am hai okhor krei haini bagai sung sini kokborok no English word bai phanda seinai bwskango mane agori mano haita sini basana tebo fologoi mano buino phunogoi mano eyam hai sung chesta khailai tongo ta hingkha abo just haino ngo simia sung sini basano sini language no bahake bthariya ka tonni mano mane example chana thangka btharo ni manita tabuk ni na sung kokborok sin kokborok no sung Roman script bai jodi manliya hingkha sina kokborok language ktheisik no ni narok wansukdi sini language abo kaisa sini identity ta mane sini mung abono se sung respect ser lalia tabuk party khai baksaka ba sanlayo baksaka sanlaya ordek sanya hingkha thanjake milei sankha se na sanjangnai bo sungna nuguinai in borokle bebang sanai tongo abo borok nangui no tongo nei hinai buibornai bele heda hingkha amose tam party khaimang sin borok mane komjor wngthangka ta bui kuno respect serlia sini dofano mane kam se nanglia hasi sini kok jaspan sana thangka hor bongni ba bo hudasla borok baksaka sanya yam hairok to ko hain bagui bui kuno goina khaya ta hingkha thanjake milei sankha saburia tong manai ba a thanjake milei sanya ni bagui no tabuk Tripura ni Chief Minister Dr. Manik Saha bo bini bukhuk bai direct sai dong bo norok Tripura sarok jaspano norok Roman script sani jongdi noni kokborok no English word bai seinani norok jaspano khorang tisai tondi road block hai jongdi sung norok no reimia nai bo direct sai dongo bini bukhuk bai mia sung mandai ni kaisa meeting go bini kok samani nukha sudu mia ni sigang bo 3 bar to 2 bar saka bini bo haike stage o kawini samani nugui jong sung tar mane borok ekdom riya jat no nihmani abhainu klai jong hasi gangka tabuk do BJP ni wansa minister se Roman script riya ni sai jong heda gangka BJP o sini Tripura minister tongo BJP o sini Reboti Tripura tongo BJP o sini Zomatia tam sungmo Rampodo Zomatia sungrok hingkha taimasa khoroksa yang tamdan tagarjolani bipin dahan eborok tongo nugu tabong no bwskang BJP o himjak rok akhinin kotor na PG rok tuijak escort rok tuijak hingkha borok hingkha tam mane borok hingkha sini kokborok language no sajeda sini mani kok no borok khe tamo sajageda ang nugu bongni Facebook rogo post khaijak tabu a bipin dahan sisa Bangla bai mang siu mane a Bangla no sungse word a kokho word bai siu English bai singya mane Facebook ro post khaima rok je BJP tong nai ke haike sike tabuk nam nin Reboti tabuk nam nin Vikas nor bongni Facebook page nor jak khaina di
borok waisa bani Engraji bai sin kok borok word bai siklak just borok Bangla bai seinai Bangla ang tini hajaga thangka ang tini hajaga thangka ami আজকে এই জায়গাতে গেছে এই হোস্টেলে গেছে হাইকে mang seichong borok kok borok bai nini kok borok nang gangke borok samung snanglia asga bai Bisramganjao jaga sekjagui tong mani aro bo BJP ni khoroksa neta pan thango hne khnayago tam borok ke naisigi muni simda tong na borok bota khanangui tong na sido ang wansoko borok bo khanangile tong na o just borok BJP tongbla hain bagui mana ayango bongna high level ni borok bai जों jodi na aro thangui nai sinti prasarong no kisa kaham khainani chesta khaigengke जों sini chair minister rok noroi derajak no sokogoi derajak no hairok kirijak na ta borok hainji bagui borok hairok khorang disaya na hanai ma hnuang ani je bujima mote tamni gangke BJP ni to khoroksa pano sini tiprasani hamkrain bagui kuno kok sama koroi kuno naikol ma koroi bebak no omoni bagui mang sei kok sanam chunglia asung hambai so nai chong bagui bele bele hambai